sungtini sini Kisnapur ni je YTF ni block president sini mochang chopon lai thanai koiding singang bini baba mosung sana yaka kelang thaka gai sung sini YTF sini bubagrani sengkrak rok sungtini bini nukungo paisok payoi sung bono logiri paika tabo bin baba kamai thangmana to sungte phirgui tumeya haipano bini je nakuman jora rogo sung tongnai bon logiri nai sini YTF jotono tini an logi paisok paijak tongo sini Khwai district ni sung motamoti no Khwai district ni tongo sini Ramchandra ni block president sini mochang riton yang tongo sini central committee ni general secretary Donanjoy yang tongo Kolhanpur block ni president mochang oni pes sini YTF ni acting vice president sini mochang Dilip te sini tuimodu mongye ni sini sabjun sini mochang sini Moronjanda Burma tikjin joto kabangma wari so tongo sung mo hai hamya jarabo sini YTF rok sung jotono kaisa sung kurungjak sung kaisa logiri lainai abo haken tongnai tini bini nukhungo amo hai hamya jaro sung phaiga tau sini bisingo pono mo hai jodi hamya jara phaigai tini sungbo thanglainai je an nukhungo hangkai borok ano thang subana abo haken sung YTF rok subai tongnai sung jotono thangjakai tonglainai thangjakai tongkhaino sini ekmatro jotono sung khlaimano jeta khlaimi epono aun bageno sung je engma to ongui thaka sung tebin babano to sung phirgui tumia haipono sung mo hamya jaraba bin logiu sabsomoi tongnai asuna hambai।